Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Terasport. Berita kali ini akan membahas pertandingan sepak bola Liga 1, yakni prediksi dan strategi PSM Makassar saat berhadapan dengan Persik Kediri. Kini PSM Makassar telah bersiap menduetkan dua striker asing mereka, Anco Jensen dan gol-gol Mebrahtu saat akan melawan Persik Kediri. Laga antara PSM Makassar versus Persik Kediri akan diadakan pada Selasa 18 Januari 2022 pukul 16.15 waktu Indonesia Tengah. Asisten manajer PSM Makassar Sahrul Nawirnur mengatakan gol-gol Mebrahtu telah selesai menjalani masa karantina. Kini gol-gol Mebrahtu sudah bisa bergabung bersama pemain PSM Makassar lainnya yang sudah berada di Bali. Pemain asal Australia ini telah bergabung dengan skuad PSM Makassar di Bali pada Sabtu 16 Januari 2022 malam. Gol-gol Mebrahtu diharapkan mampu menambah daya dobrak laskar pinisi di putaran kedua. Rekam jejak bermain di sejumlah klub di Eropa dan Australia diharapkan menjadi solusi mengatasi kesulitan mencetak gol. Pemain 31 tahun ini diharapkan bisa menjadi mesin gol PSM Makassar pada putaran kedua ini. Kini pihak manajemen sementara mengurus pengesahan gol-gol Mebrahtu di PT Liga Indonesia Baru atau LIB. Mengenai diturunkannya atau tidak gol-gol Mebrahtu saat melawan Persik Kediri, pria yang akrab disapa Riri menyerahkan sepenuhnya kepada tim pelatih. Sementara masyarakat Sulawesi Selatan khususnya supporter berharap kehadiran gol-gol Mebrahtu bisa membawa semangat tersendiri. Gol-gol Mebrahtu diharapkan bisa mencetak banyak gol di Liga 1 ini. Pelatih PSM Makassar Jobgal punya banyak opsi penyerang. Gol-gol Mebrahtu bisa diduetkan dengan Ferdinand Sinaga maupun Anco Jensen di lini depan. Daya dobrak PSM Makassar akan lebih tajam. Lini serang PSM Makassar pun cukup meyakinkan di putaran kedua dengan bergabungnya gol-gol Mebrahtu. Namun Wiljan Pulim dan kawan-kawan harus membenahi koordinasi antar lini ketika melawan Macan Putih. PSM Makassar wajib berbenah dari pertandingan kemarin untuk lebih solid koordinasinya. Kedatangan gol-gol Mebrahtu bisa memberikan dampak positif bagi PSM Makassar. Semoga kehadirannya bisa melepas dahaga supporter yang rindu dengan sosok striker yang betul-betul tajam. Nama gol-gol Mebrahtu ini semoga menjadi doa dengan mampu mencetak gol di setiap pertandingan. Kedatangan ex pemain baru ini bisa memberikan banyak opsi dan strategi yang bisa diterapkan oleh pelatih PSM Makassar. Jobgal sebagai pelatih bisa menerapkan 4-4-2 dengan menduetkan Ferdinand Sinaga dan gol-gol Mebrahtu atau 3-5-3 dan 4-3-3 dengan trio Anco Jensen, Ferdinand Sinaga, dan gol-gol Mebrahtu. Melawan Persik Kediri pekan 20 Liga 1 ini bisa menjadi debut awal gol-gol Mebrahtu berkostum perahu pinisi di dada. Semoga penampilan pertamanya menjadi debut indah bagi gol-gol Mebrahtu. Kini Laskar Jantan dari Timur berada di peringkat 11 dengan 23 poin. Sedangkan Macan Putih berada di peringkat 14 dengan 18 poin. Laskar Pinisi dan Macan Putih sama-sama mengalami kekalahan dengan skor 2-1 di pertandingan terakhir. PSM Makassar kalah dari Persibaya. Sedangkan Persik Kediri takluk dari Persikabo 1973. Pelatih PSM Makassar Jobgal mengaku telah mempelajari banyak hal dari kekalahan atas Persebaya pada Jumat 14 Januari 2022. Oleh karena itu, sejumlah pembenahan dilakukan untuk meredam permainan Persik Kediri. Apalagi gaya bermain Persik tidak jauh berbeda dengan Persibaya. Persik Kediri mengandalkan penguasaan bola. Selain itu, perpindahan bola yang cepat dari kaki ke kaki serta counter attack yang sangat cepat. Menurut Jobgal, dua pemain Persik Antoni Nugroho dan Muhammad Fahmi memiliki pergerakan tanpa bola yang sulit diprediksi. Keduanya mampu mencari ruang di belakang pertahanan. Menurut Jobgal, apa yang kita pelajari dan antisipasi saat melawan Persebaya, saya kira ini sebagian besar akan diterapkan saat berhadapan Persik Kediri. Pelatih asal Belanda ini mengakui masih banyak hal yang harus ditingkatkan oleh timnya, seperti position play dan bekerja sama sebagai tim dalam pertandingan. Saya telah menekankan kepada pemain apa tugas mereka masing-masing di setiap posisi ketika kita menguasai bola dan pada saat kita tidak memegang bola, ungkap Jobgal. Sementara pemain PSM Makassar Delvin Rumbino menambahkan kekalahan dari Persebaya menjadi pelajaran bagi timnya. Dia pun menegaskan timnya telah siap menghadapi Persik Kediri. Kekalahan kemarin menjadi pelajaran bagi kami. Menghadapi Persik, semua pemain telah siap, tegas pemain nomor punggung 69 ini. Pemain PSM Makassar Abdul Rahman juga menyampaikan permintaan maaf atas kekalahan dari Persebaya.
Saya mewakili teman-teman meminta maaf kepada masyarakat Makassar dan supporter atas kekalahan dari Persebaya, ucapnya saat konferensi pers setelah pertandingan. Diketahui 2 gol kemenangan Persebaya dicetak oleh Taise Marukawa di menit ketiga dan Marcelino Ferdinand di menit 55. Namun, untuk laga berikutnya, skuad PSM Makassar akan berjuang kembali mengharumkan nama klub dan mengembalikan sorakan meriah dari para supporter yang telah setia untuk PSM Makassar. Semoga PSM Makassar bisa meraih kemenangan atau 3 poin saat berhadapan dengan Persik Kediri. Ayo bangkit, Ewapo PSM. Silahkan berikan komen pada kolom komentar. Jangan lupa like, share, subscribe, dan klik lonceng pemberitahuan agar tetap mendapatkan berita terupdate seputar dunia olahraga nasional dan internasional yang tentunya hanya di channel Terasport. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.